Startımıza adım adım yaklaşırken kendi formasını, poşet tişörtünü bireyselleştirmek ve kendi ismini yazmak isteyenler Evet, çayımızı, yemeğimizi ediyoruz. Aynı toprakların evladıyız ve ülkemize borcumuzu ancak böyle birlikteliklerle ve böyle güzel işler yaparak bakalım bu sene neler olacak? Sizler bu sene bütün bu etaplarda 10 kilometre, 21 ve maraton siz daha iyi bilirsiniz. Bu kurallara da dikkat edelim. Bedenimizi iyice ısındıralım. Ocağı yardırıyorum. 34 dakika mesafesinde 2015, 2016, 2017'de Tam tersi. Yine bir ek bilgi. Şu şekilde esnek geriye yavaşça bırakıyorsun. Bıraktım. Bıraktım. Sağ bacağımı çeviriyorum. Yakalayacağız şimdi. Üç, iki, bir, evet. Evet, Türksel Gelibolu Maratonu bugün yine birileri bu topraklarda ağırlıyor efendim. onlarla tamamlayacaklar. El sallayabilirsiniz Evet, bu tarafa ailesiyle doğru. birlikte, çocuklarıyla birlikte görüyoruz. Akut Sağ tarafı açalım. Hadi sonra gel. Efendim çok arkasında kaldınız. Acil mi? Evet. Yok abi. Abi gene giriyorsun. Evet. Tabii daha başka bir şey çekme. Yeter. Bu sene 5.sini düzenlediğimiz Türksel Gelibolu Maratonu'ndayız. Tabii atmosfer gerçekten çok duygusal. Burada insanın tüyleri de diken diken oluyor. Ve Türksel Gelibolu Maratonu'nda bu organizasyonun isim sponsoru olduğumuz için de çok mutluyuz. Her zaman barış için koşuyoruz ama bu sene bir motto daha ekledik. Adımlar Fidan'a.
her katılımcı için 10 fidan dikilecek ve bu aşağı yukarı 100.000 fidan ediyor. Burada sevgiyle, barışla ve yeşille dolu bir koşu gerçekleştiriliyor. Atletlerimizi sizin alkışlarınızla, sizin yine yanınıza yollarken beyefendiye ve Türk 95'in manası buradan geliyor. Ve onlar da bugün Şehitler Diyarı adımladılar. Her bir adım bir fidan oldu. Bu anı biraz daha ölümsüzleştirin. Evet, alan başkanımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Ve 42